Aphrang ke jongsi longle phelang alam jongsi chesonglo pule laso kachesong ke lake PGR, VGR apharman det kali, lake Karbi Anglong along government land, departmental land along ko-ansi kedo ma, longle kacherai bor-i along ko-ansi kedo ma, forest land along ko-ansi kedo ma, keche kebe aso atum longle Karbi Anglong along nangcherai ko-an ma kedo, halaso abang mane pangrumpet pensi kadokave kachesong hala abang theklonglo. Tame kedamtang lang lang nang pulo tangte, jasemet pet PGR alam jongsi pinpur nang pulo ahok tema, ame nangkekar ke PGR along pensi ame nangkekar. Lasi klang nang pulo tangte PGR along abang kechengsi jongsi keji PGR alam jongsi ningje tanglo pulo tangte PGR along abang case dokok ke. Lake High Court lake sub judice ke. Sub judice pulo di pulo chesong pangtar aret ke, chesong tap aret ke pu. Kachesonglo pulo court case dokok, kachesonglo pulo sub judice pu alamsi lake Karbi Anglong atok atum theklonglo. Ta non abang ke halaso sub judice ke nang-ave tanglo si non abang ke council atum aphan abangsi arpu pek-etlo. Dak ke non ke court along case dolang, court atum ke na along ladak sub judice lapen non ke case dobomlang, hala dak nangchejokdun alam ke non abang ke council lapen ARO circle office alongsi labang ke arpu abang pekoklo. Phlungji phlungphle, terekji terekre ta labang ke council alongsi non abang ke ajakong abang ke nangpekvetlo, High Court pen thangnat ta ladak abang nangchejokdun lapuson ke avelo. Apotsi halaso ahut ilitum lang nang pulo tangte non abang ke hala Uttar Borbil along ta VGR along abang hala ke PGR lapen VGR pen pacherap, hala ke PGR pen pacherap, hala VGR ke lake kaprek, hala dak ke eviction klempo. Lapen non lason dothulang Borlangpher along LP school, ME school, high school, Borlangpher along Kisan Hindi ME, LP and high school, Borlangpher soil conservation, Dudu colony, Khan Bosti, Kheroni forest land, Bokajan Jadap Raigrant, Silonijan market area, Lamsakhang tribal welfare cooperative farming society land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khatkhati, Lahorijan, Rongnihang dak Diphu alonglo, lapen anparta longkre throksi adim along abang ke eviction klem nangji pu lapen klempo pusi second tripartite talk state pen kachingki hala ke chekroi ponlo. Lapen anparta me Volongkomji along keklemji, Phelangpi along girls school along keklemji, lapen along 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 abang ke keklemji aphan abang ke chekroi pon-etlo halaso. Tame halaso apor ahut abang ke alangtum abang pulo eviction do chaklok. Lapen Prime Minister kevang program dokok, Home Minister kevang program dokok, law enforcement, police force abang nangkavedet ajoine abangsi eviction klem-ikthedet pusi la election jongsi keparlo pulote itum ke eviction keklemlo pusi election abang ke lapu ingsamjin pen lapu padam nang, lapen apor ta avelo apot pusi code of conduct chakloklo pusi lapen election kejut jongsi sorkar ta netum asorkar masi kachevanglo pulo tangte eviction keklempo. Lapen anparta me BJP atum non kedobom sorkar atum jongsi lang nang pulo tangte alanglitum party a-manifesto along ta hadak abang ke main a-objective a-aim abang latum abang ke encroachers mate illegal encroachers teman katharle kephlung abangsi main a-aim objective abang hala. Tame non abang lang nang pulo tangte non sorkar nangformdet jatdet jasemet pet abang ke main a-importance abang ke laso kachesong pen komane apran dam nanglo, komane vibu nanglo, komane atum areng huso nanglo, komane atum akeng chinglok nanglo, komane atum ari chinglok nanglo, komane atum ke akeng munpo apet, komane aphan ari apet, hala lakh thom thom areng ahu keso hele mu kechot van kipiji pu halaso tangka non arpi ponpelang. Sitame hala dak abang ke komane aphan aphu thengvang tang ho, komane non anta akeng pen damde ramchot rongchot pen thon kesi keso kachelang atum lapuson atum ta don non chonghong phrong asen tame hala hai ke meeting minutes mate cabinet along kachekroi pon cabinet a-decision saiselo hala hai ke. Ta non anta lahai kapapleng pon abang avelang. Apotsi halaso tame isi alam kachekroi abang chiklo jon pen ephong ke review meeting donai lapen council pen abang chiklo jon pen in every 15 days pensi isi review meeting abang pado ponnai pusi chekroi ponlo. Lasi non abang ke election adam-etlo. Sorkar ta vang-etlo. Sorkar ta same sorkar si ingnilo. Kangni ta same chief minister lo, kangni ta same CEM lo, lason thaksi CEM anparta konat MLA pen minister keman thupo angdeng ta nangle-etlo. Ingsamjin pen party alangtum election parta chok itum ta manpeng pilo kroilo arjulo tangte non pi apotlo klemklere ke tangte. Kechengsi sorkar kangnilo pen kechengsi keklem nai ke komane dak aron re pen kedo keche ahem anu joksi patong aphrang nai apotlo. Ta non ma halaso abang keklem abang ke nelitum abang theklong ponpe desi pirthe lahai konane konane party meeting abang keklem abangsi paphrang rong ason theklong ronglo. Itum badu party abang sorsa de badu abang jothe ilitum kemang ke sonvetlo, la kopi ma kemang akarat kar i halaso abang klem ponnai pu halaso abangsi jasemet kemangvetlo, tongvetlo si nelitum pini abang ke DC office lapen ladak council along tame PS aphan abang ke jasemet pet lake la CEM akehai pen lapen anparta me dak DC office abang ke chief minister la state lapen council la non niphai 30 mate May 30 angbong nelitum dak kachesong, nelitum pu kalilo, Karbi Anglong arat aphan mang lam klardak nangpo lapen jasemet pet non aphrang kepha atengsi isi review meeting mang call nangpo, review meeting nangchingki nangpo, keklem kedam koson angdenglo, keklem kedam kopulo keklempo, lapen halaso keklem kedam angthek jongsi theklongle pulote niphai 30 aphi abangke hala abangke ilitum kachesong aphan angdeng abangke dengpon thu nangkokpo lapen kachesongji aphan abangsi nelitum chesik thu-iklo. Lasi laso along abangke lake komane Karbi atum jongsi aning kebi dokok pulote choklo, nelitum dak kachesong non pini arjap rapet atum aphansi ning nangthevek nai pu alam ta ave. Ilitum abang non abang lang nang pulo tangte komatsi ahoklo, komatsi chobailo, komatsi kechoklo, komatsi kechokchelo, komat aparty aflag lo ke-er, komat so aslogan si komat abe si kedun, komat pen koso si kechelang, halahai lok kachejong kachepru abangsi itum abang pirthe kesung tin-et. To choklo, ning kang ning chethethe ning kingsamsi pusitame a-Karbi atum akesung kopima halaso kesung aphan chinine pulo ilitum. Ta non akesung kephovek abang chetinedetsi non abangke ilitum abang kaprek prek alam abangsi itum chepatherong so man rong titi. Lasi amutpi abangke non dak karjap kapatirpi atum abang as a whole song alam ta dat chipu pipin do, itum ke amutpi ke karjap patirpi nai, itum si laso aphrang angthunsi vangbomlo. Lasi niphai 30 ansi nelitum inghongpo, jongsi niphai 30 angbong ta jongsi kachingki kachethan keklem kedam jongsi angthek jongsi theklongle pulo tangte hala abangke kachesongji aphan abang chengpon nangkokpo. Lapen anparta me kachesong pen to isi isi non lang nangpo ni PGR arlo kedo-an abangke hadak office kedo, irrigation office do, lapen APDCL do, haladak education block do, bank do, lahai do-an abangke dak PGR arlo ma arlo kedo-an abang hala abang do katerek asai abang klemponbomlo tema. Lapen kaprek kaprek latum survey along along ni keklem aphan klembomlo tema tame hala anchot kalilang. Keklem nanglang do-ikpiklang. Non Phelangpi Girls School alongle abang haladak abangke eviction klempo pu inghong pame chesik pame abang dak department atum abang ame lang kecho kejun JCB angton sik-et mat abang arnisi berang bong eviction abang pini abang klem-ik thelo pu tame pini arni keklemji aphan abang ta thangta ripon pedal pen itum abang theklongledet. Lasi konane pen ke nelitum dak kachechak ta un-elo, konane pen katherak ta katheraklo, konane pen ke ning ta kejangjelo pusi amutpi alam ke la nikep apor pilo, nikep angbong jongsi alanglitum ahin pen thangta ta kedengpon theklongle pulo tangte lake nelitum kehang pangtar, kasang lang, kasar lang pangtar, kachepahai pangtar pu alam ta kali, council lapen cabinet a-decision ateng pensi klem nangpo lapen halaso keklem kedet apotsi labangke nelitum klempon nangkok. Lake amuka arong phartum kachesong tap, amuka arongpi atum kachesong tap, amuka a-ingpi atum kachesong tap nangputhai ta ave, nangjongthai ta ave, labangke cabinet along kacheparai tang alam ateng, lake alanglitum si kerem nangji, alanglitum si labang chikubir nangji lapen alangtum kadang chingvai tang nangchechak tang alam ateng pen klempo pu hala abangsi ning thelo lapen immediate review meeting abang keklem kedam angdeng ko-an halaso abang nangchingvai dak pusi ning thelo. Jongsi kali pulo tangte kachesong abangke ilitum abangke aron ateng pen kopima democratically kopima kachesong halaso kachesong abang itum pangdangpon nangkokpo halalo. Le, lahai kadokave apharman abangke lasi nelitum kachesong atum abangke pini arni an kachesong abang pu netum henlo pusi netum aphi nangdun tu ta pupe. Ilitum dak kachesong apatir kapatirpi an atum ta ilitum alamthe ke isivetlo, rat Karbi atum do-an ke cherok tok donam anuttin ta sarlang nangpo, isi chepadora pet nangpo pu alamthe ke hala nanglitum ke. Pini arni ta itum ke lasi kachesong ahemphu ave pu pulongpo ke lahelo. Amutpi Karbi along la Karbi Anglong along lakh pho kedo-an Karbi ke party keklem Karbi no, song keklem Karbi no, Hindu, Christian, aron panim pirthe, aron kimi chipupe pin pen anuttin akesung abang hala ke isi chepadorep nangpo. Lapen halaso abang nikep apor pilo itum. Nikep apor kipi pen, halaso apor pen masi nikep apor pidet pen, nini aphi abangke statement lo nangpi phito ilitum ha. Tripartite talks. Athe pi apot ma pulo tangte, ilitum aphan second talks nanghang ke, ilitum January achiklo along nanghangji pulo. Tame January achiklo nanghanghedet si, halaso ning kangsamse si ahokpet abangke ilitum rat amei pi phadutlo. Halaso rat amei pi along cheparai dutlo. Jongsi nikep angbong jongsi thangnat ta nangchingki nangchethan jongsi action ta jongsi ave pulote itum ke kachesong chenglo pulo. La irui plengple lang nikep plengple ko si alanglitum ahin pen abangke itum aphan lo tokjir pen nangpilo, chingvai nang pulo, nanglitum kopima ke akemang ason an klem-etpo, halaso atengsi kroi ta kroiponlo, halaso atengsi mai, chingvai ta chingvailo, tripartite talks ako puthot dopon thukoklo. Lapen det pen festival dolo, festival pen election apu lapen code of conduct lo, konane konane abangke ilitum abang ta jongsi code of conduct pulote itum mat aphan itum kachesongpo ke, komat aphan kejongpo ke. Code of conduct esek abangke, labangke konane konane abangke itum abang asapso abangke kachirimek abang itum donangkok. Lapen anpar abang ta isi pen abangke lang nang pulo tangte rat amei pi halaso ahut kedo ahut. Rat amei pi kedo ahut abangke itum abangke hadak meng klardak si itum ningje pondaklo. Ningje pondaklo jongsi kali pulo tangte kachesong abangke lake pini penap noi. Nangchobai ta aphrun phrun ke nangchobai ni daji ke. Apotsi amutpi alam abangke non tapat along alam punoi. Pini Kaziranga along pini haladak pini 250 bighas longle kejor aputhak le punoi. Ba ladak la angkangpi Karbi Anglong along do-an aputhak abangke nelitum abangke asitin akesung non lang nang pulo tangte state government pen cabinet pen kachingki labangso tripartite talks kachingki abangke hala abangke 1951-52 pen Hemprek alam chingki ke pulo laso talks along abangke. 1951-52 council nanglonglo, district council nanglonglo pen pini arni an Karbi Anglong along kechokche ason do, ansi haladak atum kachingki. Amutpi abang eson vetlo kachingki ponpe abang Hemprek alam abang haladak chingki ke lahai thevetlo. Kaprek an chingki-etlo. Hadak land alienation aputhak chingkilo, separate electoral roll aputhak nangtum chingkilo, lapen anparta longle phelang ajakong do-an aputhak ta daksi chingki pon-etlo. Laso ateng pen land alienation a-bill, lapen la conduct of election, laso electoral roll a-bill, lahai kadokave ta chingki pon-etlo. Lahai aputhak ta review en ponsi alangtum abang pachok ponpo, file do-an ta itum khangpring a-file do Karbi Anglong aphan nangchevoilo, nangchevoipo pusi hadak abang cheparai ponlo. Amutpi abang ke non longle phelang ajakong itum bill halaso abang selam ta abang nang-approve pedetlo, nangpipedetlo. Ningkan kethom phli pho dak ta khangcheklo. Lahai kopima itum council pen pini ne nangpathai a-bill an, itum aron kaselam, council pen aron kaselam an ahormu nangkelole nangke-approve ason an ta netum nangpi-etpo, nanglo-etpo pusi halaso ateng nangchechaklo ilitum aphan. Amutpi abang itum akemang ason do-an ke asitin nangklempipo lapen klempo pusi abang nangchak-etlo the. Alomso apor nangpitha lapen paklanglo. Man ta pilo itum. Lasi non abang ke alangtum keklempo nangporlo, nelitum arpu nelitum klemlo. Non ke alangtum arpu alangtum keklempo nangpo atumlo. Lasi halaso abang itum niphai 30 an angbongsi itum abang hongpo, apor inghongpo. Jongsi kali pulo tangte chengpon thikphitpo. Lapen lasonthotsi Tapat Long alam, non longle phelang dak ahavar ahavar along kedo akesung do-an ta lake non nelitum detpo kalilo. Karbi pu atum ke non neliphan non kachesong abang pu atum mane itum aning nangkangsam atum do tahai, mane ning nangkangsam si itum do tahai. Mane itum athe asong si prekjamlo, apha Karbi atum si kachethak akrong si prekjamlo tema. Tame lason angbong puvoiphit same ilitum methang angbong kachi-criticize anpar ta kecheng hala jong heche jong chipu chiningje, chipu chiningje pu same amutpi abang ke la ilitum akesung, khei akesung halaso interest abang ke anuttin na adeng chun abang do nai. Tame non abang ke hala abang ningjejepo, itum la methang angbong kachipincha abang si pathimuna kati. Jo halaso abang lo. Lapen hala Tapat Long alam abang ke non la jasemet abang lang nang pulote aphong tin ta council kachari atum abang dodunjoi chiso ason si mandet. Non halasonthot kalilo, non dak Vothatlangso along ta, Nagaon district pen non lapu Karbi Anglong nang-aparlo, haladak ta suluk sodak, non ta hadak non atomo nangjapri haladak. Haladak ta non ta ingsamri bomlang. Pu Hojai district pen nangkepet, lapu ta ingsamri bomlang. Lasi amutpi abang ke, itum do-an aphan si alam abang pathelo, halaso ateng pensi itum lang inghongponpo lasi pachini le thot kali pulote itum kachesong abang ke, kabang dangponthuji aphan si itum abang chesik ponlo, lake nelitum detpo kalilo, Karbi Anglong kangpi arat atum ke laso abang si chesik chedangpon-iklo. To kutha, laso abang chak bi laso kapachunji aphan, kapachunji aphan. Along department lapen, department alongle, lapen PGR VGR alongle. Lahai kadokave pen, kelangpon pen council pen kehangponji pu laso abang non ta theklong lang. Kehangpon council pen avelang. Lasi nelitum abang ke kachonghong chepaningdinglo. Lasi non abang ke, jongsi eviction serek pute, itum kesong atum abang ke puthot, abatai abatai social media kadokave pen chenglok pen adim along itum laso alam lamprang abang apale dolo. Lasi non ke pini abang ke lamchot ke lo ahok ahak ladak council along vangsi dak PS aphan, Dilip Terang aphan, alangliphan memorandum pensi review meeting abang council along pen hangji pu non ta hanghedet, laso abang aputhak paprapjin kehangji aphansi nelitum ladak memorandum pilo. Lapen 30 arni an nelitum alangtum aphan deadline pilo. Jongsi alangtum laso angbong pen jongsi ave pute labang ke nelitum ke song chengphitpo pusi riso ejang atum chesik pamelo. Lapen isi abang ke dak DC office along ta nelitum memorandum ipak pidamthu, pidamthu abang ke hala tong Chief Minister abang laso chu pen to kedo pen angthun. Isi abang ke halaso amei nutsa non nangpipelang. Amatsi kachingvai amukha kadokave mukha isi kapachunji aphan. Laso amei Chief Minister pen puthot ako meeting dothunei. Ako tripartite to dothunei abang ke, akenangsot lo sita alangtum minister kechebak an ke ilitum inghonglo. Lasi jongsi non minister kechebak pen chenglo government keform kado isop tang-etlo apot non abang ke laso kechesong abang jongsi nelitum aphan ako puthot nanghanghe pulote labang ta nanghanghe pusi demand lo, lapen nanghanghe pulote labang ta nelitum ako puthot laso apot chingvai pen esonbak thedung aprogram kedengji pu abangsi nelitum kachingvai do. Lasi bak ahin abang ke Robindro Rongpi pen Iso Rongphar le nangpathan-ik nang.